West Karbi Anglong BJYM atum tour program kedam inglong aren anke petang bon pini mati jong ni phai hini arni West Karbi Anglong Hamren constituency lapen Soching constituency angkang polling station long thong ke bana long West Karbi Anglong BJYM atum tour program padupon lo bangso tour program along thong ke polling station ang bong pen pini anlong ingkora nar ke ban polling station along kahomri dam patang pon lo pini Soching angkang pelong polling station tin along ta BJYM atum kachi homri dam pini lang mekang PS along anabangke inglong aren anabangke ketanglo pusi nang pachini dun bangso long mai hempu long ki inghi pen se bangso mai ke chingpen ki jut an mai chori ponsi mesen pen mai pajut ponno bangso mai long alhuyaman pen kachitong dun laki Joy Singh Kro BJYM President and Fishery Chairman Karbi Anglong Autonomous Council Difu Joyram Tiso Vice President BJYM lapen Sartheteron Training IC lapen pinang an BJYM klembang phiatum ta chitong dun rinti bangsolong pinangan ke thigiring atom ta chidong dun pen mai RDP dun rinti pini nelitum BJYM atom pen tour program PS tinta damejia phansi jisik dinglo lapen ke damtang MLA ahur pen non ke wangji MSC ahur da bangke laan sose ongdung avur pen kachipalong thujia phansi nelitum labangso tour program deng pono pusi nang pachini dunlo hamren pen Bidaram Ingleng Karbi Daily News niltum labangso Yuwa Morcha BJYM lo Soching Mondola tour ke 8 pe si cheng 8 November pe nang cheng lo nitum Soching angkang ke inglong apartan ke tang edlo asini tum ke dam long bang ke APS tin si ke dam pe inut bahini la pugali nitum ke dam dilung si dam ani si bang koi bang thong ke la son dam lo nitum la anamuni dam nang ko kalam the bang ke Soching a pharma nyong si Yuwa Morcha ke claim purutang ta bang putin da Soching angkang PS kwan mai do ke chini at nai nili president chini chot mani secretary chini chot mane Yuwa Morcha to mani nang chin chot bang heno se Yuwa Morcha long eklem tuman bang ke Soching angkang PS thongkep do PS thongkep da chini aji phani tuman dilung man si dam lo ta pen ni tum ke dam along theklong lo Soching PS Soching constituency bang ke non amat BJP atum ke ajak kong ke kom ji gali ke bad lo la pen APS tin danon ke Yuwa Morcha tum si ke pahem phulo ma la tum si ke claim bang ke pang tang lo ase APS tin long si tame Yuwa Morcha tum aprang wang lo alang tum ke claim sepang tang lo ke chok che ke le son sepa keng si don ke wang ji election long bang ke BJP ben bang jong phale ticket pi pusame Yuwa Morcha tum bang ke BJP ka phan ka pe hai phan bang ke sisik ding si lo bang ke la pulo sarkar tum ke claim bom lo te boy fit ta ke claim bang ke Rome was not built in a day English a proverb so mason thak thak si ani sivet ke petang de dun e apot si la tum da claim bom lo non la pen chongkup lang mek ang atowara bang ke arpan ke the 5.5 la so atowara bang non NEC road pe atum cheng po la bang ke non CIDF City Infrastructure Development Fund pensinon nang sanction no la ka credit bang din tum local me star rup sing ton hasi pinai ya lang lia bang town and county planning a minister along Asok Singha long damlo alang li fan sanction PC non bang ke alang li tum ke claim dia fan project report bunai bom lo no